Jambo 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 chi tugul nekaitu yo kityo ilen jambo jambo ak iboisie kito nekile share, inde share asiborchi biik chomite tugul. Ni ko kokwetab Jeison ak ang'ololwo kong'etegei Germany ole nekite Hamburg. Ane ni Serone Arap Chelulekab Jeison. Otokotin biik chok chomite TV, otokotin biik chok chomite Facebook. Kitinye tetutiet rani nebo Ngelem, tetutiet nekitesetai eng wikit konye tugul, ako rani kemite ak okiliot Paulo Arap Leland meche sikonyo yu sikomwowech akobo kito netesetai. Anyoru kokotieng'wong biik tugul cheomite yo. Albert Arap Torus, jambo jambo. Walter, jambo jambo. Wilson Kiptugen watching from Texas, jambo jambo. Kiprotich Koskei, Koskei Singo, Elari Bett, jambo jambo. Daktari, I'm tuned in from East Asia. Hope you are doing well. Ami komie kongoi. Sila Arap Rotich from Doha, Julia Jelagat from Turubu, Koskei Arap Sultan, kongoi missing mama. Sami Chirchir from Minneapolis is locked. Simeon Murray, kimi ak kenyorun komie eng olep Cherang'any. Masi Cheronye yomite Texas. Jambo jambo Isakoros, Philip Boen, Paul Tum, hello to you and tuned in. Imite Singor Wanandi County, Isaac Arap Koros. Kongoi missing from Gamonjil, Viola Chepto, kale good. Agerin Agustini imite olimbo Upper Nile, South Sudan. Sabente Atthew Tapkesir eng Florida, olimbo America. Ainea imite Cyprus, Abraham Arap Rono imite tuned in. Kongoi missing. Kimite rani eng tetutiet nekimekeng'alale akobo lagok. Kiamwa eng wikisiek chenekit 2 3 chekokosirto kemite ak Pastor Chemakarak Samuel Arap Professor Samuel Arap Ore kele ngitinye lagok icheng'e tuguk, yekaicheng tuguk inyoru tuguk, yekainyoru tuguk koit kasarta neilechini lagok kiabor atinye tuguk, orochu anyun kamonokwok tugukyuk. Iyopchi lagok tuguk, iyopchi lagok mbaret, iyopchi lagok mung'aret, ipchechi lagok mutukaisiek, ipchechi lagok tuga, ipchechi lagok kechirek, ipchechi lagok chaik, ipchechi lagok kawek, ipchechi lagok kit age tugul neitinye ko sigindet. Ngokakoit kasarta neilen imeche ipcheite, kamach kokoromit kityo amu biikyok komotoyoe ng'alechoto, mekoito biikyok tuguk kotokosoptos oindo tepche kot komutai kakoru boiyot ikose kele obwa anyun obwa kepchei tuguk, nyekepchei tuguk kele ara kikochin ng'o kirokto, kikochin ng'o rungut, kikochin ng'o siarit, kikochin ng'o kiprout, kikochin ng'o nee. Kwatalitas amu king'olole tugukab chito nemakomi yotok. Koin kikewal ng'atutiet eng ekosiek chekokosirto. Eng ekosiechu kemi ng'atutiet nekikure Constitution of Kenya 2010. Ko atkinye kingwo mining eng korokendoet kityo amwowo, kingwo mining ko kicham akere in lagok chekitupche ak aiti ale ale cheptoni ko ng'yekitun ko tuga chekikonune kotunisie wertoni, ko cheptoni ng'yekitun ko tuga chekikonune kotunisie wertoni, ko cheptoni ng'yekitun ko tuga chekikonune atunisie anendet. Amach asakaman lakwet niongen ale tuga chekikonu konyokobunchino anendet amu nyokondoisi atunis. Ako ole kinye abwoti kingemengechen ketinyoti lagochutok ko ngap konyo chito akole we rip lakwet ingele tuguk choto cho chetun ikondoi ko achek tugul kikietu ak kabwatutik choto kilen ngarip chebi kitupche amu tun kakitun ko ngyebwa tuga kobunchech ak ikwoi chitugul mbaretab kono komet ile mbaret nekitinye ngoisinye ngo ekaisiek 2 achek ko kimurenik 2 ile kiibote eka moja moja. Kot age kole tinye chichi murenik 3 ak tibik 5 ako mbaret ko eka 8 kata lagochu ko 8 yekai koit murechu kole mamite tibik hesabuchu bwana, kituni tibik koba ko achek kong'et mbaret ko nenyonet kepchei acheket ko kimurenik. Kemechas komwowech rani okiliot kolechech une ng'atutichu yekongechop ng'atutietab Constitution of Kenya 2010 kibwa ak tuguk chekiwal emet. Kotko nguno makekere lagok alak uo kiboe kityo situn koba koin, imeche inai chito ile nguo boe situn alyochi lagochu. Kokowalakis kora ng'alek. Komameche awo yeloo, ameche atach okiliot Paulo Arap Lilan. Paulo Arap Lilan, ochamegei ndugu yangu. Chamgei, chamgei Jason. Wei, itagat anyun itagat Paul. Nging'alal kole koetu, kimeche imwowechgei eng nwokindo kikurenen ng'o, ibunu ano, asikebe imwowech akobo somaneng'ung kitikin sikebwa nyekenam anyun tetutiet nebo rani. Paulo, itagat. Kongoi missing, kongoi missing. Kele ikuregei boyopkuk? Boyopkuk anendet. Akatok kole kasi ngolo oloboch akase ka ikat biik chemi olin tugul olin nga itinye biik chemi dunia komugul. Ikat akot akinye ikat chemite. Kongoi. Chamgei in biik tugul cheokere cheokosech ing television Kass FM. Kongoi missing. Ko in kikakas kikurenon Paul Arap Lilan. Okilyo ami Nairobi ni. Kikure kampuninyo Lilan and Koech Associates eng Nairobi. Ko keteb in bandab somanet. Acha meng'otet korok mwa olimbo gaa ile ano. Meng'otet abunu olimbo Tinderet. Olin kaker Metikei. Ako ko kiasomane primary nikikure Tinderet Primary School. Awe Alliance High School Form 1 to Form 6. Atun awe University of Nairobi bosomonchi ng'atutik. Kebe Kenya School of Law. As koai kokilyo keadmittenech as advocates of the High Court of Kenya. Ko eng yemi katou boisiet koma kiatar kenyisiek 20 karibu 25 ae okilnotet eng Kenya ini. Kiai boisioni kong'ete kapkirwok chemengech, subordinate courts, High Court, Court of Appeal akoi Supreme Court. Akoi presidential election petition nekibo 2017 ko kiabote okiliek chekimi boisionoton. Ko eng katikati yu kora ko kiasomonchi ng'alekab certified public secretary, certified public secretary of Kenya, arbitrator also, associate nebo Chartered Institute of Arbitrators in London. Ko aimbowi ko kiai boisionik chebo boards ichu. Ko talen kates eng komostab governance, so kiai masters in management and leadership. Ko boisionik che kiai ko ter ak nebo amu kiaboisiechi kora biikyok missing komostab somanet, kiai boisiet eng boards chebo schools, chairman, kiaboisie chairman nebo parastatal, government parastatal, Kenya Industrial Property Institute, ng'alekab intellectual property, trademarks, registration of patents, ng'alechot tugul cho. Ko nguno kora ami board nebo World Vision, kwaek chairman nebo board nebo World Vision Kenya. Ko World Vision keyoe ng'alekab kitoreti lagok, families ak communities keborchi ng'alekab bananda ak nyalilda, lagok chemi difficult vulnerable situations. Ko eng nwokindo ko noto Jason, ngot komi sine kiy age netamwa ite. Acha kongoi missing Paul, abwati ale biik chechang che kakonai biik ak kakosaisenin ak chamkemwoe kemwoe ibinda mwowech bak kaplelochin chichi. Ibinda makaplelochindet bak une kimi yoto. Alen teta kat anan Agere une tom kole sumek chekuk une kimi yoto mano. Acha ngen ana atile simatok kialen alechi bichu ara to ochamwa kotawa tansi kelecho akoi ipkemwaiten eng men's conference alei tacha mawendi tansi leyien koyam. Kas ko ibinda noto. Kongoi missing Paul, ang oret ak tiondo ak bororiet. Oh, tiondo bororiet bo Kamelilo. Nenyo ko Ng'etundo. Talandi. Talai Nandi, kongoi missing. Kongoi missing in wakili, ingen biik chechang komemuchi konai kole kingisomoni kune kituni nyo Kapsabet Boys kiamonoyo anan kiami kele kenyit nebo ata konying'ololwech imwowech akobo ng'alekab somanet kinyone eng Alliance High School. Kitebena maswali chekimen iwe. Kaita ibwoti sone. Makimi form 2 makidisruptenech in a visit nebo President Daniel Arap Moi nyo. So ng'etyo lagok komanda tirisyo ami jukwaa nekalya nga kakirwai kiro president. Ingen ile kingonyo Arap Moi koibu makatiat maboto chi. Ko kinguno kesise kele ah kakikas ng'alek chebo werto ni anan kakisor makatiat eng yun. Kerwaiske. Kingoweke kora tanyokas chekiamwoe so. Abwoti biik chechang komeche konai kole kikebunu yekoi. Akot abwoti kit agenge Paulo kiamwochini biik besho eng yu. Something which is very personal about ane ak inye. Ekosiek alak che kiachobe ameche awe America kianyalili nebo kwongut eng Nairobi matinye chepkondok. Ameche amwa amu it is a very good experience nebo in hustling. Kiatinye tongiyot nobo 10 shillings inegei agenge ak ami Ngara. Abahatishan awirchi coin box ak abirun simet ale Paul imite yo ngaisuani ilecho alabatu ketuiye Telposta akong'et simet kunoto. Anyo kityo kunoto nyiketuiye twai. That was the last coin nekiatinye aisuani. So biik alak yo okere eng yu mobwoti olen kiabunu yo ma dynasty. Paul and I are not dynasty. Ke hustlers kabisa ole boy. Ako ma kiman anyun ale kakimoto komi kilolet. Kimoto komi akot nginyi alwo kawek ing yo alen kalya weri ngokoeke chenge sikoi kolecho kakobek tuguk che kalen sakonin kaale kawek tugul alen kamukokono korok ande lo. Ara ii angen ale Ngeweke nebo rani so ko ng'olyo neo nekamwochi biik kyok alechi kingemengekitu inyendet ak ane kicham kingen kele tuguk chemi koi kobo werik. Ako kikowolokis makounoto kokoek lakwet konech background kidogo Paul. Okay, ngang'et simaek abstract ng'alek chemoche sikemwa, kakon atindoniot kitikin ne aroru ne background context. Oi, akot inyo barak kidogo kole kamach irengwes. Amach aloito. Kunoto. Technology ni makorom akine kole Nairobi. So ko in late 70s ko kimi ngekure Jacobo kisine nemelen chi nekingen ko kiitunis kotakomining komi kenyisiek karibu 18. Abwoti ale ndakatakomi chichoto nguno ko koimetyo. Kotunis weri kotun lakwa nekile Christina. Kong'et Christina ini konyokotoi maisha ak Jacobo ini ing sigiroino nekimi yo. Kong'et boyot kwanitab Jacobo kolechin amu koitunise iwe orocho ekaisiek 10 ngapcheun ibotou maisha. Ko kikilegei anyun Christina ini kobotisiei kobatis kolyon kokole tugun kobai tany ing yo kot kong'et bichu kotech ko ing yo nekararan komabit lagok kotestai kosich lagok somok bichu. Netai ko ki werit nekile Joanna, nebo oeng ko chepto nekile Ludia, as kotowet ko Kipkemboi. Komatestai bichu kosoman sine kole lakini mait ole tia Joanna ini inyo kotestai ine kotunis akine. Lakwani Ludia ko kitong'om lakini kitinye some disability, kimokostoi komie komatakotestai missing sukul. Kong'ete Christina ak mbar kolechin Ludia nyori Kipkemboi lakwet nemining eng gaa asikosikyi kosemberis akoyai boisionik chebo mbar. Koit anyun komatakoloit missing Ludia ini kosich lagok akine gaa. Kelech ah teben jikoni yo ak lagochu sikotebe yoto. Ko yuto kotokosobe kwan Jacobo kolechin Ludia ini oronon nusu eka si iboti. Kobotis ine ngap kole ngamoonu atech kot amu amuchi samuchi atech kot. Kolechin akot Joanna kalen inye ko ii chepto tebe jikoni no tugul. So fast forward kosirto en Joanna ini, no, sorry Jacob. Kakosirto komong'et kokakoet kokakoet Joanna ak inendet nekarib bichu. Kole Joanna mara moja iwe ekaisiek 10 au iwerik oeng ane ak Kipkemboi ngepchei aibe ekainik 5 koib Kipkemboi chun 5. Kele komabitas kolen kamet anyun Christina sikelyochi en Ludia angomi makitun akotinye lagok akine akokere tepche eng jikoni ni sikelyochi korir kemboi kole kikochin Lusweka kole Joana ngimoche ikochi inye mokochini ana so komanam Lusweka akorire koitas ketebekei kele ii kakoib Lusweka kityo aib nin ekaisiek 5 koib ni ekaisiek 4.5 ii. Kongolen kotwe Christina kole Joana ingele inye Christina ko kiituis ingitu kotinye baba koroni so metweku achek kiketweku. So kaaroru kityo alen tos kikoaak ng'ala cheuchu ole kibunu tos aaksei anan tos takwaak betusiek chebo tai. Tebutik chebitu eng yo ko tos kakararanit tos soso chulat keete Ludia ini kererutietab mbaraneb kwan noechin ak nebo Joana ak Kipkemboi ako kalya sikoib nin neo akoib nin nemining ako lagokab kot agenge. The only reason komu ko chepto isni mami amune age. As ko example agenge no ing gender inequality, gender discrimination netesetai akomi custom ak practices chekikokochi kotestai discrimination ini eng muda nekoi akotesetai ako komi examples chechang. Now kapkirwok betusiechu ko kokochang'a kirwokutik cheng'ete discrimination ini. Koketeb ile lene ng'atutik kiyoin kotom keitu constitution ne 2010 ko kimi Law of Succession Act netokomi sine akoi kora, chapter 160 of the laws of Kenya, ko kimwoe mising kole ngepcheitoi malik chebo chi nekakosirto mising kotko kimasir kei masir will kikure intestacy ko kingepcheitoi ko kikilen opcheite kosubkei kole ole maktoi customs ole maktoi ole uu eng atebet bitetab bichoto kobun Nandiek, Ngotugene, Kipsigisiek ak biik alak ko kimi ole kibetoi ng'alechoto. Ko ki patrilineal ole kikipcheitoi tuguchu. Kicham kikochin werik amakipchechi tibik. Ko ainas kole katiba 2010 kimoche equality. Kimoche equality eng chepyosok ak murenik. As amanoto kityo moche keisto kiy age tugul ne ete equal access to opportunities, political opportunities, economic opportunities, cultural and social. Ko ngot komi ng'atutyo nemi katikati yu nemoche sikokerta anan ngot komi a custom moche simwochi Jesu le custom kelen eng Nandi anan Kalenjin anan ko a social issue anan a practice kiy nekikiyan ateben bitetab biik nekertoi moe chi nafas netinyei lakwa netie ak nemuren komoche as sikeisto ole mwoitoi en constitution ini. Fast forward ngero nguno chapter nebo en land and environment kolen kora en moche kikoch equal opportunity nafas nekergei chepyosok ak chemurenik ko accesen property rights. Ko nguno konyolu kewal Law of Succession Act konamgei ak constitution ini. Amun Law of Succession Act example netai kolen ngosirto chi ko ngeba the order of succession ko ngomotinyei kwondo matinye lagok. Ko chito nekikochin ko boiyot. Ko ngomomi boiyot kikochin kamet. Kolen as katus cheprak moche kwechin bichu oeng'u. Boiyot ak kamet komoche inde kwechin. Haya. Ang yebwa werik ak tibik kemoche kora kwechin. Ko nguno ng'alechu kimwoe komelen rahisi missing amu kawal the order of things in society. Nguno komoche kowek tibik akot chekibo korik akole amu kele kakwech keyochi nei ngewek akichek nyiketeb kepcheiwech share nenyon eng gaa. Ako kotoi mi kapkirwokisiek mi kesisiek chekiketil eng kapkirwok kenyini konye ak kenyini kinye ake kosubkei ak katiba ni 2020. Kakowek tibik kole basi amu kakele keyochi ni ngepcheiwech akichek. Ko ng'ete as werik akichek nguno kolach ak alen kiaobe kotaobe kine weny. Komabit ko nguno as kotakomi that conversation nemoche kata ketoben komie kabisa. Kongoi missing, Paul. Biik chok chebo Kalenjin choebeit chomi TV chomite Facebook. Ni ko tetutietab kokwetab Jeison. En betutab rani keng'olole akobo eng betut nekikuren nekile betutab Men's Conference keng'olole akobo kirwoket neo nemiten kwenunyo achek ko ke sigik anan ko ke lagokab kapchi. Miten tuguk chemite gai chemeche kepcheita anan kokoito boiyot anan kokoito sigik. Ko nguno ng'atutiet komwoe kolen makelote age makerenye chepto kelen acha amu inye imi koi kityo nobo inchororsei ngoi simande iwe koing'ung. Ngobit tuguk chemeche kepchei ko kamwoe Paulo kole mi ng'atutietab Constitution of Kenya komwoe kole meche kepchei. Kit netomo kenai ko kele ang the act kotos kikeamendan anan kikewal kwoechin ole mwoito constitution ak the act amu constitution ko lumeiwot ko the act ko kureiwek ak kamuguleiwek ab ng'atutiet ngot komomi choto makoi teka kot kong'etu kityo komi toloita nekee kotelel kityo kunoto ko bichoken kimwoe kunot kakotestwech eng yo biik in Paulo kale Naftali arap Sawe traditions kekure bitet anan ko ateptab biik. Bitet sasa. So bitetab ya bitetab kapchi. Kongoi missing in biik chok chetesetai eng yo. So kito nekatakite wakili mi amendment bill nebo 2020 nebo Law of Succession Act Amendment Bill nebo 2020 nemoche kolitit ng'alechuto sikonamgei ak Constitution 2010 lakini kotokomi parliament tom tomo kipitisan. Tomo. Tomo kipitisan. Ak nguno yekai ngeng'alale ng'alechu kang'et tibik nguno kobwa chekikoba korik kotomo kipitisan katiba atkinye tatya nguno kawek nyo kole kimeche asokonech kererutiet nyo eng kimi koi koyoni yekai ng'atutiet kebun reverse iyoni ng'atutiet kebir 3. Ole kikimwaita ng'atutiet 2010 ko radical. Radical kabisa makon boundaries kele makiwekse let makibendi Tala kimi kakemwa kityo kipitisan kele moche kwai bichu oeng'u chu. Asa kemetochi yoto kamwa ng'atutiet ni kunoto. Ko nguno as kemi yu moche keras kele ara kilyochini chu kikwak ak chebo nguno ak chubo tai. Ko amendments chu moche kobwa kobit a real good conversation amu kora ngomakimanagen komie kocheng'e sikobit uletab kei neo nebo kwong'ut. Lakini abwoti ale ngeba tai yun komaui amu ngitoben akot kole kitepto sikobit mising kotestai mokornotet eng olimbo Western world komu kisib kokonyit icheket private property rights kong'ete zamani ak kisib kikochigei titles chebo mbarenik si imuch iboisie mbarani, imuch isom loan, imuch itech, imuch iboisie eng benki en oratinwek chechang. Lakini ngot ko metinye title nebo mbarani as akot ndetinye imenye mbarani komokonyiti chi kole neng'ung. Ngilen iyai kiy kometinye uwezo nyekelechini angalen ii chepto kalya mabiteb korok. Ko akot matin ka chito neng'om nekilegei nemuch kotilchigei kityo. mawazo chechik kole amoche ayai kuni asiobor koyoche sipkoteb rusa kolin ngap kelechi anyal mochoboksei. Koyach as konyalil chebi kot kosomot harambee anan kosinda kolipan school fees ako komi mbaret yu nendakokoi konyor title ak iyonchi kotil kokon uamuzi kityo ngole kertoi kodevelopenigei akine akotestai kou chun alak. Kongoi mising, agere in kager comments chekwoket biik, magere comments chebo TV, kanyoru comments chekwoket chebo biik chomite Facebook nyo. Naftali kele kitoi ke ng'alechu 1980, ng'alekab succession moche kikiribe kot koit katiba in. Sheikh imite Kiganjo, alen imite in police, kongoi mising, kimite tugul kibagenge. Manase simi Kapchorwa kelen jambo akinye Cheruyot mutai komi Berlin. Kalo chamegei aslaek cheu mite olo mite Berlin, ane bunu Cheruyot olimbo Lelmokwong, Nandi County, mite Berlin yoe PhD nebo statistics. Kongoi mising Viola, kakerin akinye. Obed kakerin. Ruben Muruto kale mitei ure Chemng'aina eng Bomet, tuned in, a very educative, pertinent and contemporary issue in our society. Kiptarbera Mwogoi ochomegei mheshimiwa Kapyongoindet eng Chepkunyukyo kolongei kokod. Gibson Ruto kele Sanga kitongiyot agenge kityo meronye mameche takemwa yoto katkat iwe ngamwaun. Margaret kale Margaret, that story is very painful. Abwoti ale ni kabo lakwet kaludiait ka in wakili amu kakireny lakwani kot ko ndamarire wero nyokokochi ako kap kokochi nusu eka ko nusu eka mangen asa ale kamane nguo bo kererit amu mamis makoi kisobe yotok yo. Samuel Chepkokwa, "I like the show always." Samuel Chepkokwa Cheptiret Eldoret, kongoi mising. Mutai Ator, "Very good topic. Gender inequality is real in Kenya. I think when it comes to land, a lot of things play a role." Amelenin kameche kemwochi biik Paulo eng betutab rani. We are not doing a prescriptive show. We are not saying this is how it should be done. Kama kemwoe ra kele utou kapchitugul upchechi lagokwak mbarenik kong'etegei nguno. King'olole kito neu ng'atutiet ak kwetetabkei ole kwetitokei ng'atutiet ak atebenyo bitenyo nenyo nebo gaa. So ko notok biikab TV, Philip omuchi oba break nguno amu kale meche koba break nebo 5 minutes. Oba break nguno si oweke nkatestai asomonwok comments ya tugul. Paulo muite eng yoto kidogo singotimi kiy neimuchi iteshi kokawek TV samwou. Kakere kakolecho TV meche komanda 5 minutes. Kongoi mising. Philip Aen kale perfect, pertinent issue on land succession. Naftali custom kobitet kanyoru kararan katiba inye kiitu Christina ko kimi akot Joanna kiitu Christina ko kimi akot Joanna keale mbaret. Mongen ingen ile in wakili ngap komiten ing biik chok komakitinye kiy nekikure prenup. Tos inde eng yo bullet points imwowech ilechech in taune kai ndakingituni lakwani kokimitei in kokikakwal weri mbarani ko nenyinet ako title komi kainenyi kwo yoto. Ako mi kit age kora meaning ngap kwo chi kot konam lakwani tinye lagok akotun kotun lakwani tinye lagok ngolin ako komut kwonyoto nyi lagok nyokomeng'is ak chichi komongen ale ngut tamakat yekai koikeit ne mutai kakiba kele as ochutu anyun chenit kikwa mbaret kitesyin lagochu bore chepyosoni kimutu lagochu chik oeng anan kilyochin nginde yoto kityo sinyetarin TV keweke. Gibson kale custom kopitetab Kemoche awol noto anan just a comment? Ameche kerib sinyebwa ngeit TV nyekewolu nde kityo nde bullet point kole kalen asoman comments amun kotamete konyo kotarenech time. Elen Cheruyot kale yes, kergei lagok tugul weri ak tibik. Samuel Koskei kale what is the effect of such law to the family setup? Angutos kole chebi angalen ngomanam kotaweksei koinyo atinye share. Religion plus constitution plus tradition, is there a conflict? Nguno kawei barak Koskei in. Mama kakoib a very interesting perspective. Kale katuiyo ng'otutiet akotuiyo ak bitenyo akotuiyo ak religion ngo ka kristianinwek ngo kalion amu akot kristianatet akine komwoe kolen kimeto chichi konyi kometo lakwani koinyi ap kotuiyo tuwai koek agenge eng taban yun. Mwokoi kole sometimes a girl child is forced to sell her piece of land and relocate. Amu ngot kotinye mbaret lakwani kotepche sikitikin kobwa murenywa kole anguo anguo meitoi kiy neng'ung'et kimeche kiwekte. Ko last wearing uo yoche kwalda lakwani nenyin kebutyi mbaret akomwei koisto eng yoto. When it comes to land, culture and customs play a significant role. Land, especially in Kalenjin, is not only a physical land or a property, it's bigger than that. Kenneth Koskei kamwa noto Kimutai Yator. Kenneth Koskei kale following from Nangili. Ah, kongoi mising in Kenneth. Henry Kissinger imite olimbo Chebarang Markwete. Philemon Koriri mi Ohio, kakerini Roba Kibiego kimi pamoja. Irene Chemutai, John Tai, say hello to my senior. Ikatin John arap Tai in Oh, kile kalen mara ingen. Sawa, katin. Akere kakokatin ikatin kora in ikatin chebo cherangut ing yo Ellen Chepkwony en nebo Central Coast. Oh, chamgei Ellen. Alen biikuk chebo kokweng'ung kolin. Oi, oi. Eh, karibu. Kure mama kap Chepwai tupcho kamet ak in ak marehemu arap Chepwai. Ngata ingen biikab Tinderet kabisa. Paulo, ingen ile a encyclopedia sinye ni ake kole. Oi. Urani chi nebo orenyu in kikure Kiproti Joseph. Abwati ingen wakili mite Kericho. Bo orenyu Kiprotich bo Kenda kale will ko raretab ket. Mangen tomo akase noto anyun kakokoromit werto nito. Grandchildren are now claiming farms from their uncles. Estates of deceased persons are now being wasted. Mangen ale kakoek TV amu kaikai keweke yoto ketou in kewolu wakili simanamech sait eng olin. Philip, ngotko kaweweke imwoiwech, tos imuchi ikwang korcho eng yo wakili? Kakele ni kaba in Kakoikei. Ako lagok chekikosich. Yes. Kakitun lakwani kokoimutu lagok aeng kobwa koi kong'eit yu inyokoit ng'atutiet kai kilyochin eng succession am mi taban kitikin kobate uo tos tokyigei yoto kora. Yekakobwa lagochu ko ki in custom anan ko kibitet nebo bikyok yakabwa lagochu konyo gaa melen tanye kepchei kelen kichu ko kibunu kot age koibu lagokab gaa. Ko akot ng'atutik akichek kelen kakeadopten lagochu. Nyokobutyin mbaret Christina lagochu kimutu. Akoi kebutyi. Yutai kiame kerek sikiriet. Unless nyoni cham komi alake chekelen kipchee alak koik dependents koik alak beneficiaries. All right. Ko ngenye kechut orit anyun kero kele tos kibwa kosir level nebo dependents inyo koik beneficiaries anan kotko king'et koik dependents kityo bas imuch kebutyi kiy kitikin kinyikis chebo chumbo beneficiaries. Ko ngunon kakeit kapkirwok ketobeni kekere ng'al chechang kot kele bas chu kotako dependent ko chu ko beneficiaries anan kikoit tugul koik beneficiaries. Kongoi mising. Ngatach biikab TV en wakili kakoek bikyok chebo television. Kongoi mising bikyok chebo Kass TV otokotin kokeny. Kimitei yu ak wakili Paulo Arap Lilan king'olole rani akobo tetutiet nebo pcheetab tuguk eng kapchi kele kikochin chepto kebebertanyi kikochi werit kebebertanyi makelen rani mi kalaba makomi chu kicham ketieni kelen kimitien ole kinye Paul ngolin kibo Kimaini kitieni kelen tinye kalaba Nandi aya chemng'otie chamcham makomi kalaba chepto ak werit koechin tuwai. Testai wakili katebutiet nekobo oeng ko nikobo in kanini kobo oeng'u ka lagochu kapirtiri chu weksei chu wendi sing komite yun. Kowek nyokole acha kimeche ako kakomong yo wakili arap Kiprotich kale kokowek kora lagok chekure mama kai. Kokowek kora lagok chekure mama kai, lagokab tibik. Kole angimaokochi mbaret mama nyi, kingituni mama kimaokochi mbaret. Ongen as ale tos tinye bichu claim ing yotok ak kiketchigei ni kemwoe ni kobo beneficiaries ak ni amu kamakas biikab TV yotok. Kongoi mising. Kwe sisi anyoto ng'alechoto aeng cho, tebutik cho aeng cho. Ko tom ke anyo yoto ko chuto chu king'olole kian king'ololen ni ko kakosirto chito nekibo mbaret, kwan nebo lagochu, werchu ak tipchu, ako kimasir kiy, kimapcheita mbarani anan ko tuguchu, amu kang'alale sine mbaret, lakini ngap ko much komi tugun alake, much komi karit, much komi rabia chemi benki, much komi shares kou ye kakemwa. Ko ngokimapcheita boyot, ngele masir will kotomo kwo, as ko nitas nekakonech keteb kele kolene ng'atutik, lakini nekisir boyot will komuch koamuan boyot kole mokochini, tile kityo kole apcheitoi kuni kuni kuni, komele kotinye chomchinet ng'atutik. Kaiya kityo tun ketoben kele ngu kilya, tos kimyoni sikokimaibwat komie anan ko ne tugun cheu cho. Lakini yekai ngot koamuan kityo kotokosobei kole akochini ni ekait age, akochini ni nusu eka, akochini ni karit, akoyam akochini ni rabisiek kialiponchi fees kialya, kekonyiti kora ng'atutik. Ko nguno ye kauit eng achek ko kamaitu cho kotokosobei boyondoni asi keitas biikchu ak werchu. Haya, ngebwa anyun nekobo lagok chekoitu chekakikoitu kamet komutu lagochu sikelyochi ko si otoreto okiliek chemi forum ini, amu mi category nebo dependents komoechin ak beneficiaries. Beneficiaries kotinye entitlement nemi barak. Dependents ko kiboru kityo kele kicham koribei boyondoni kotokosobei, kiikochin kiy, kiisomesoni, kiikochin school fees, lakini kimaiyan koek lagokyik. Ko ngot komi yoto as kelen anyun toretet nekikochin lagochu kokitya, ko tukchu kong'etchu ii sikotakotestai lagochu ak maisha yekimi kou yekimi, kepchechin as chetya, kikochin kiy neome korib kou yekitou komi boyondoni kotom kwo. Ko chu alak as lagok chechik che beneficiaries kinyikis as pcheet nenywa. Abwoti ale kalitit yoto komie. Ko kane age nebo oeng, Jason? Kongoi mising. Mabwoti akere kale chitab kokweng'ung nekikure Samson Aramet abunu olimbo Meteiteinin, alen umi tugul Nairobi no. Kale kacham yuto yu. Oi, kacham yu kebesye ng'alechu kekure beneficiaries ak dependents, kole kararan yoto kot kameche kotakeng'et Kenya. Mi kit agenge wakili nekamach kobit ing yu. Kale chito kakitun lakwani kwo koin ak yekakitun kikitun Christina ini kotun Jacobo, ko yekakitun Christina, ngemwa kunon ngeboisie bichu kai ketunis Jacobo kotun Christina, ko nyenyo Christina kap Jacobo kebutyi mbaret Christina ngoinywa. Oh yes, kanyoru the second point. Konerech asweri kole angakibutyi mbaret Christina ing olinwa ak kebutyi Jacobo eng olinwa, ngaek double bichu, nganyor double bichu. Testai une utok? Yes, mi yuto yu amu makit nekoitinye ng'alechu. Abwoti ata kemwa ng'olyondoni ak Chemakar, Pastor Chemakar, kenyit age kiami North Carolina. Kele ni ara wetono as ng'alechu kakole constitution kawek akichek tipcho as nyekepchechi kole akotinye nin kakipchechi sandet ing olin koitei. Wakati tai yo netinye tipchu ngimasi ak kimasi kong balance nebo economy kocheng'e asikochok icheket ngin mokornotet kosir murechu. Manachi kale ng'o mou noto, lakini ingero ole wetoi amu weri akine ko nekanyor ing yu komuch konyor nekobo kwan akonyor kora nebo kamet. Ikere nguno en Joana ini konta kotestai constitution ini ngele kenyisiek karibu 20 tai yun kole ko Joana ni nguno komi koret nekibo kwan Jacobois asa komi nekobunu Christina koyewo Christina akine kopchechin sin Joana ko nikobo Jacobo makakopchechi akine en Joana komakerkeit wendi kora kotuyo kokerkeit tugul. Ngebwa kito nekang'alal eng yobo tai yo Paulo kotomo keitu kakimwa kele eng ekosiechu ko ngatunisiei anan itunisiei ko kikikande tuga. Bas atya kimutu lakwani konyo koinyo. Ak tun kenam mbarenyo ak kenam mbareng'wong kebutyi tipchuchoket chu betusiek cho kitun aketop kokonu tuga sandana. Kele as angu kait kasarta neyoche kele matakikochi tuga sigik chuk chebo chepto nekitupche anan ngemwa kuni matakekonin ak kekono tuga chebo lakwetnyu anan ko lakweng'ung ngikochi lagochu tuguchu. Ngong'et sigikab Jacobo ak sigikab Christina ko nekatakondo tuga sigikab Jacobo koba korab Christina kokochi lagochu chwa tuwai kokochi tuga Jacobo chekatakondo koba korab Christina asikoek yani kaba kwenuni simaker ake kole nguo kakishebech mising kakerebenech mbaret eng kebereberi ako kakekwerienech tuga eng komasi anan ko kiy neu no mongen ale uo kaburuch anan kalya. No kaimwa ingele in ng'alechu makotougei inye. Oi. Again, ako kakomwa chinyo kole kakoruskei as ng'atutichu ak bitetab biikyok akobo akot religion. So kekweri inye the conversation koit koyachigei. Yes, makole ine kokenyor once kele ara wendi kot koit ano. Yes. Amu nguno ko kimastab dowry let konyokis komi kimastanyi ole kiu. Kikonu kain ko kiy neu kamwais nekakikoch kait kelechi ye kongoi kakokonech lakwani rolimwai nekituyegei. Ko ngaker uo moche takibesi yoto makiburuch ak inheritance. Mu kakikoito nye ke-exchangen gifts komakoba cho. Kou nae kobek yoto choto. Matkeburuch ak chu Mbuch kebetit koburuch kanakas kot komakenai kele kitokyini ano. Ayani kongoi mising. Ikatin William Arap Munai kale your cousin nebunu Tindret olin kikisomoni ak the brother eng Kapsabet Boys. Kapsabet Boys. Okay, akat. Ako uo your cousin iman ako cousin ak deputy governor nekinyu ole kinye kotakwa muren. Yes. Arap nani. Kongoi mising Margaret kanyoru ng'olyon uo keburuch kityo kale beneficiary ak dependent. Kalaratos in this case ko Christina is a beneficiary of Jacobo. Yes. Aja. Anan beneficiary yes. Christina ini kiketun Beneficiary Christina. Beneficiary. Oh. Beneficiary mu kwondo is kwondo bin Jacobo ko number 1. Yeah. Lakini kaole koarurundende ko ikere ile kangen kopchei werchu kemeto kabisa Christina matong'alale chi. Kemeto Christina. So ko katinye nguno ng'alek aeng. Ludia nekakiusis konyor korirek kityo werto netupcho kokochi nusu eka. Lakini Christina kakikusta kwa taban kabisa ako kametas ako kanendet nekawas eng bichu tugul. Ne the main beneficiary. Yes. Beneficiary neo Christina. Kametab lagochu kakeon koloit kwa taban kabisa. Ingen amune Ero hii Paulo problem neuo kitinye kwagenge ng'olyot kotokoikoni about koskei arap Sultani kakateb kole ngoruskei culture ak kanisa ak ng'atutiet ko ngoro neo amu eng biik cho kikoiti kole tuguk chemite kai chemi kap Jeison chemi kap arap Lilan kobo arap Lilan bo Jeison mami sabuk chepyosoni. Oi, mangen kinyoito ano yotok yo anyun. Ng'atutik anyun cheben chutochu ki Law of Succession Act nekikipitishan 1981, kakomwa chi kole kimi kong'ete 1980s. Yes, ko kipitishan for the first time 1981. Kokochin the widow priority. Mosoket, ikochin mosokani. Ikochin mosokani, kikure life interest ing estate tugul nebo boyot. As simple crop theirs ko the beneficiaries kekochi as gift nebo life interest ini. Ko ye kakobek life nebo in mosokani, as ko nin kong'et anyun kobunchi lagok. Ko tuguk alak chekile personal effects, tugun chebo kot, korin ngoroik ne ak ne ak ne, ko absolute cho kikochin mosoket, makikochin lagok choton. Komwoe ng'atutichu kunoton. Paulo, ngekere yebin, ngekere ng'atutiet nemi nguno amu according to what I understand from you, the Constitution of Kenya 2010 is not yet operationalized with respect to this particular question of inheritance for the girl child. Amu kikiamendan kitomo kobit kokipitisan en parliament, kotomo ke-operationalize anan. The law neilainishani the Law of Succession Act konamgei ak the constitution ko noto ko parliament. Ako kokochelewan anyun amu constitution already ko running. So akot kapkirwok, yeah, kapkirwok kokere nguno constitution, len le constitution. Ko ngoto kokuikuyoti amendments chebo Cap 160 Law of Succession Act kolen kityo kapkirwok okay, ingiro kit nemwoe constitution. So already ngeit kapkirwok kekere kit nemwoe constitution. Kongoi mising katebas. Katebas en Philip arap Keino tebutiet ne nin eng yu. Kale mi boyo Kwombo Jacobo, ngokochi kainet boyondoni kikure Kwombo Jacobo kotinye chepyosok somok. Kwombo Jacobo. Bas, ko ngotinye chepyosok somok kotinye werik 5 ak tibik 3. Chepyoset neming'in. Ko neo kotinye age tugul lakwet agenge chepto ak werit respectively. Yani chun chepyosok chun aeng kotinye werit ak chepto, werit ak chepto. Ip konyo nemining kotinye as werik 5 ak tibik 3. Tibik 3. Yeah. Opchei tuguk as. Kipchee chepyosok, kipchee werik, kipchee lagok anan kipchee ole mwoito Law of Succession Act anyun ni. Kepchee korok kepchee chepyosok. Kekure chepyoset age tugul kekure house. Kot age tugul. Sako mi as kiy kora nelen eng yo koi kinyikisi kosubkei ak lagok. Ko chepyosoni tinye lagok 8 ko to konyor inendet neo. Ko chepyosok alak chu komuch konyor icheket chenomegei ak kit neten lagok chechwak. Ko cham komi as ng'alek choto kora. Ako mi kapkirwok ng'alek chechang. Len chepyoset age tugul acha amoche kepcheiwo boichin. Kimako tabu nenyu is manyoru lagok cheoechin ak nebo nin. So komi ng'alechoto yoto. Lakini len ng'atutik ine kipchechin chepyosok ak kinyikis kosubkei ak namba chebo lagok. Kongoi mising wakili kale TV tainyo barak en meche koker kokarikyin ekuno tainyo kabisa kole kongoi mising. Kongoi mising kakerin biik ngolin kole kalya kakiro konda kityo makekere chito. Mile kongoi. Kongoi mising. Abwati kanyoru in walutiet in Philip. Ruseke eng yoto culture nenyonet ak ng'atutiet wakili. Imuch kokitikin lakini uu necham matakorom mising kwanza eng Nandi. Uu ni ingen ole choptoi Nandi eng ng'alechoto. Cham kele maame koko. O ingen kocham komatatya ng'alayoto lakini eng komoswek alak ko kerusekei nebo kong'ung. Kale David Arap Lagatat, Christina story is so annoying. Kilya sikete kamet lakwet. Kale meche kityo kuryot bicho kekwer kabisa kokasta. Nekere ile mi tuguk chemoe kechul eng yoto. Mi tuguk chemoe kechul eng yoto kabisa, kongoi mising. Ale kuingen chorwenyun Naftali Arap Sawe bunu Seboyo. Nandi Hill? Bo Nandi Hill, chitab Barclays Bank ole kinye. Angen Arap Sawe. Chamgei Arap Sawe. Oi, kale mwoe ng'atutiet kole yeimuny boiyot kobendi tuguk tugul kwondo nekang'et amapchechinkei mbaret ak malik lagok akoi komuny kamet akine. Unoto so. Maloo eng yoto. Maloo eng yoto ng'atutiet, kongoi mising. Kale Margaret Sawe, mabwoti ale related ak Naftali. Kale our culture just contradicts. When one has three wives, it is divided among the wives. Akot ndasonet. Kale very clear chebo chepyoset kikochin kunoto no. Ochamegei mising Reverend Saulo Arap Tonui. Kale chamgei Jeison ak Arap Leland. This is an emotive topic. Thanks for the legal perspective, although entrenching it is still far from reality. Mite Eldoret in Reverend Arap Tonui bo kokwenyu. Kale Philip Arap Rongai nemi Chepterit, according to the Kenya Constitution, komakipchee chepyosok, kipchee lagok. Custom kepcheune mbaret chepyosok, ko en katiba kepchee lagok. Kosubkei ak Philip Arap Rongai, mangen kot ko iman yoto. Cheptepkeny Patricia mite Hamburg lakini bunu Aruos. Ko kale this is new, kale tomo akase chutok chu anyun kakolelakitu in Kalelakitu mising. Kale kakolelakitu ngalek chu komi. Kongoi mising Josephine Suge, kakerin Arap Kemeboyu, Abraham Rono maame koko. Mwoe kunoto. John Arap Murey, ma kasir tebutietab John Arap Murey. Kemeche ites ne eng yoto wakili, kisiri akoi 10 minutes matitobot. Kibendi akoi in 9:15 yo. Kele ne eng nikobo in nikelen len ng'atutik. Kale Philip Arap Rongoei in culture nenyonet kelen maame koko. Ehe, correct. Ko in Constitution of Kenya 2010 tos kiwal kele maame lakwet age. Yani kipcheune mbaret lagok anan kipcheune malik lagok. Ama alilian biik cho sikokere mali kere mbaret kityo. Meche kiro tuguk alak kora. Yeah, constitution ne melen wendi constitution kot koit detail kole mwoe ne. Nguno kata Law of Succession Act ne nyokomwowas komie kabisa kole ye kakoek chepyosok ko somok ako sire lagok chete kole ngap chepyoset age tugul kepcheito ano. Ko kouyo kaimwa eng komasta neb Nandi ko chukulat kele maame ko kityo mi kikai nekamwoun alechin mi Law of Succession Act, ma constitution nelen ikere kora kele tia lagok simakoi ko kot age konyoru ekait agenge ako lagok oeng, komi kot age netinye lagok 10 ako mi ekait nekai agenge ako ekaisiek chu tugul chu kobo boiyot agenge. Mekere ile much kora kotakomit kiy netos taketeb eng yoto. Equitability, fairness, yeah. Ukele kakemwa wakile, makere kamwa Patricia eng yu kale baba nenyi neki daktari kikure Kirwa Arap Too kochikile kapleleito ko kipchei mbaret Kirwa kosubkei ak chepyosok atya kopchei kosubkei ak lagok amu kitinye kwonyik oeng Kirwa. Ine ko noton no kakemwa ile yemi chito kotokosobe anan kokameto will koter ak chito nekorwa masir kiy. Correct. No bo Amu boyot moyoni. Ko chulat no kichop ng'alek tom ko ak alenjini anyun biik chok chebo kalenjin kotabukoksei ochul ng'alechu kotaimuchi kotaitebu boyok kekasun ng'alek amu ye kairu as ko ole kimoktoi kotakongen ng'o kimai. Kito nekamach kokoromit eng biik chok ko in kere mbaret inegei, makere tuguk. Kakoteb eng yu John, kongoi mising John arap Murek, kaker tebutieng'ung. Kale John ang tuga an chichi tinye tuga nimite tukyik ko eng yebo kopchechi lagok kokochin tibik tuga. Tuga ko property. Kakaite ne yoton nye, ehe, testai. Ko property tukchu tugul chu, so formula nekiboisie eng mbar kisubi kora kunoton tuguk chun alak tugul, ngo ka rabisiek chemi bank, ngo ka shares chebo kampunisiek chemi cooperative ak tucho tugul cho. So makikere kityo mbaret inegei, kai kityo special mbaret amu in kingen isa tugul ui kakemwa ketou komi category nenyin neter mbaret, lakini ngbuchekai tuguk tugul chekipcheitoi chekikong'et eng boyondoni kosubi formula inoto. Kongoi mising. Kakimeche kityo ketestai kemwochi biik chok kelechi makimi kapkirwok, mat koi kwo chi ing yemitei kaa yun kole kakotil kesit ra arap Lil anan Jeison. Oindo ng'alechu king'olole ak Paulo komuchi koek mbolat amu matinye, we don't have the force of the law. Yeah, we don't have the force of the law. This is caveat emptor chacham kemwoe eng ng'atutik kimatoi kokiliot Paul kikipingan ak Mackenzie boesie ng'alekchik kabisa. Ngele kinginyi ng'ololwech eng Kapsabet kolecho ameche asisomani kokiliot kuwerto no alechi memukoksei. Ndanai kimatanyun akine yotok. Ako tomo ichelewan, ingele ndenyone nguno ko kenyisiek karibu 3 kityo kaitar kasinoto inyo. Ara ngaritaya ametochini pchumba anan anyone nyekebirot anendet kokeny. Ako nyokiliek kait kenyisiek 70 ak kimotaitie karibu 20 active practice. Newendi kotatun ieku chief justice. Awendi kotoeku chief justice kalen kokamach anyeyot imano. Kongoi. Kale mi tebutietab in kanyo boyot, mangen le kiwolundo nito Paulo amu kamach kwo taban ak ng'alek chekakitorchinigei rani. Ketunis boiyotab kai kotun chepkorekutwo chepyoset neo. Ko eng yakakotun chepyoset neo kosetat kocheng tugukwak tuwai. Bas, eng yekapkocheng tugukwak tuwai ngele kwal mbaret Kitale ak chepyoset neo. Tatya tun kotun chepyoset nemining nyokwal mbaret Nakuru. Ko mara kwa bahati mbaya komining'it mbaretab Nakuru kotinye boiyot ekaisiek 1000 eng Kitale, ng'ep kolen kwal eng Nakuru ko barak beit kwal ekaisiek 20 kityo ichegei. Ak ingen ile chemining'wet eng atkan kora kotinye berurto ityoksei iyotet. Oo orochu ng'etik 10. Mbaret ko eka 20 ak nin kotinye lagok mara 2 ako ekaisiek 1000. Kong'et as ng'etikab chepyosoni chemining'woni tinye eka 20 ak kole mbaret nemi Kitale kobo boiyot. Boiyot ko kisichech. Mama nenyon ka chemining'wet kemeche akichek share nebo mbaretab Kitale. Kale kekuye yotok, katyem anye anyechi weri sikong'et in. No, kakuye. Kilyochin as. Kikere kora akot eng kapkirwok amu ngoit kapkirwok ng'olyo neu no kekere kora kele chepyosoni kasip koit ni kokikwai boisio netya simakoi kinde ratilit koechin ak nikoitu. Akoi ketoben yoto komie. So ngot ko togu komie kele ki mbaret nimbo Kitale ko kiolei chepyosoni ak boiyot ichegei kotom koit nemining ni ko melen mitei kebun teket kele kepchechi chepyoset nemining mbarani nebo Kitale. Oi. Akoi ketoben kora kele ole mi haki kwano eng katikati. Kongoi mising, mangen ngamwa kito ne personal komuchi koit biik kole ya, kobate awitonyu kokitinye ng'omnotet nekiter. Ingele kikisikyin in baba nenyunet biaorenong'wong en Paulo. Ko tun kap kotunis awinanyu kotun chepyosok chik oeng, tun ketunis kakitun tibikyik konome tugab chepto age tugul ak kwalda sikwal mbaret. Ko ng'omit ngitun lagokab chepyoset neo kwalda kwal mbaret, kitun nebo chemining kwalda kwal mbaret, ko tun kotinye mbarenik oeng cheter, tinye mbaret nebo tugab chepyoset nemining lagokyik ak mbaret nebo tugab chepyoset neo. Ko tun tab kopchechin werik kolechi oronin kererutieng'wong nebo tugab tibik chepkametwok konin koronin mbareng'wong nebo tibik chepkametwok, komach kowisisit ing yoto lakipcheita tuguk amu matakonyo kosubkei in ng'oliotab kele kabo mbaret boiyot kimoche ketargei nguno as kemoye yutok yu. Ako kito nekaib ng'alechu kora Paulo ko amu kakomengekitu mbarenik. Yakomengekitu mbarenik kotesetai iyotet, melen kele kong'et in kwariat kotoko nekonye. Tako tesokse biik, tesetai komining'itu mbaret ako kikoit koroni kelen ngobit mbaret kepchei, lazima kikirerchi chitugul kererutienyi ambuch yeketa melen kele kotokimoitos. Ako moche kora takine Jason. Ka lazima kepchei kekerer kabisa mbarani kotetenit koek komining'it no akoi koek completely unproductive. Kepchei komining'it missing. Moche koit kora ye kikere kele kakipcheune rurutik anan tugun alak kosir kepchei kot koonda kakilen kibate tractor komakomie kekei. Kelen ketech kot komakoite in kikwa kosire kwendi nin ko tatun koite keteb ng'weny ak kele angetech korik komasta age kibat komasta age ko ngobit kuniok 40 chebo bandek kepchechi koin kuniok 10 konin kosir kele kakipchei kabisa mbaret into small pieces more productive. Unoto. That's another conversation for another day. Ois. Kongoi mising, kibendi ketoroti u kele in 5 minutes ketoroti si asome biik chekole wikini nyone atinye program nebo Kutip Kina asiasom Paul Arap Leland kowek kokeny amu akere ale otinye tebutik chebo nguvu sikiro ngot kowekse Paul eng wikini nimbo tarik 28 ketoroti arawani. Ngot itinye nafasi Paul ichomwech kesomin kora kotisoku wikinindok ichundech kityo wikini nyone amu atinye tetutiet nebo Kutip Kina, kimeche kinet biik kyok akobo komonutietab keng'alal kutitab chego. Ngasoman kityo tebutik oeng asingo kemuchi iwolu atya kisoiseret biik asiabwoti ale keitu yotok yo. Kongoi mising. Katebein mabwoti ale tebut kale Koskei ndabotunen akine lagok keboisie tuguchu mi koi koba kunyutikwak simamutai komi kiy nekepchei kale ngu katamwoe kole kealda tuguchu kinde kikochi lagok kosomonso. Chumbek koter ole uu amu chumbek kongen chi Well, invest in them, not for them. Yeah, invest in them, not for them, exactly. Yes. And then Patricia kale kilyochin lagok as nguno komite biik cheu acheket chekemi bitosiechu ako kakesich lagok kesikyi oli atya konyor passports chebo bitosiechu. Une ng'atutiet eng Kenya eng malik chemite Kenya nguno eng lagok chemite bitonin anan nyone chapter 5 nobo mbaret. Margaret. Noto betut kimuchi sine kewolu noto betut age, malasima kewolu ra, amoche kityo asomanun sike kebookmarkan tatya kisoiseret bichu in 2 minutes. Kale Margaret kacheminingwet ak iyotet ngotet anyun korok 50-50 ak kepchei 50% nebo boiyot kepchei kopchei chepyosok tuwai share chebo boiyot amu ng'alekab kelamda kang'et konin kobarait kosir koni komuchi kokoromitu ng'alechata. Fairness, eh? We katebena tonui kole nyolu konyor tibik mbaret kou kele kamwa Paulo ng'olyon nekakamwa ameche sitakeweke nyekemwa en wikit nyone. Ameche kituk yotok Paul mi tebutik chetesetai kobwone amakoi kiit mwisho amu ameche kichunde biikab TV in one minute. Tos isummarisanwech ne ngosubkei ak ng'olyot amu kakemwa akobo ng'atutietab constitution ako tomo ketar in the amendment act. Ibe kotyanit sikosulda kii. Mokiken anyun kele Ako ne consequence ngot kotom kochobok ng'atutyonotok eng rulings chebo kasari? Tos mi kiy neku kasoro anan ititaat? Eng keret nenyu, Jason, ko in kokikaikas ng'alechu kakimwa ak tebutik chebwonei, ko melen rahisi amu rusekei ak in bitetab biikab emoni, melen chebo kutini nyo ichekei, akot kutuswek alak. Wale tugun chechang, ko yoche kotakibwotyi komie. So akot biik chemi bunge kotobeni kochikili kole ara kilyochin ngipitishan nguni kelyochin, lakini komaiku keny akoi tun kipitishan. Akot ndaibe muda sine netya kipitishani amendment noto sikonamgei ak constitution, amu constitution nguno komi eun, ko ng'atutik chun tugul lazima korupkei ak katiba. Ko ngu kakitukyi yoto ko ketestai kenai kele akoi kowalak tugun eng komostab inheritance. Kongoi mising biik kyok, mabwoti ale taketinye ng'al chetian kisoiseretkei. Wikini nyone ketuiye eng Kutip kina, wikinin nimbo tarik 28 ketuiye ak Paul kora konye ketesetai tebutik kwok. Komuchi otestai kokonu tebutik nyo siayokyi asikobit kochobok amaitye nyekenyoch eng yutok yu kityo eng tebutik chot. Kongoi mising, kakimite ak ane Seronei arap Chelulei ak okiliot Paul arap Lila nebunu olimbo Tinderet eng Nandi County. Ine komite Nairobi, mite ak Lilanen Koech. Abwoti Koech kobunu Kerita, kamata imwowech, lakini tabwoti bunu Kerita. Bunu Kerita, Uasin Gishu. Bunu Kerita arap Koech. Kongoi mising. Ongiberurok biik kyok, koam weekend nekararan akotach wikit komyeit. Kongoi mising, saisere.